y avait 30 000 ans, que je dormais en paix, quand un curieux bonhomme me trouva en morceaux, qu'il se mit à brosser à l'aide d'un pinceau, le laissant quelque peu pensif et circonspect. Mon crâne l'intéressa, il avait belle allure, ses arcades sourcilières, son tour occipital, et ce tout beau chignon, c'est un Néandertal, lança mon découvreur en prenant des mesures. Il est scientifique, émanant du gratin, voulurent me baptiser par un beau nom latin. Ils m'ont alors appelé Néandertalensis, moi dont ma demeure se trouvait à Angis. Et ces messieurs savants, à bottines et pince-nez, comprirent que je possédais de sacrées facultés qui me différenciaient de l'espèce sapiens et nous valorisaient comme si nous étions princes. Et bien qu'on eût voulu me consolider la face et me laver au shampoing composé de potasse, on respecta mes os, mâchoire et temporale, et on ne noie rien autour de mon pariétal. Adepte du lance-flèche et autres outils coquins que m'auraient envié mes ancêtres africains, je chassais les mammouths, rhinos et bonne fortune, et voulu habiter votre belle commune. Et quelqu'un de chez vous m'a ouvert un destin où je ferai partie de vos concitoyens. Un espace abrité, loin des chasseurs de crânes, m'a été alloué dans votre patrimoine. Sous une cage en verre, en bonne compagnie, des passionnés chercheurs de votre Wallonie.